Enat Laining Yokhatnaba Hotnabada Umang Laising Yokhatpa Amadi Semgat Sagatpa Matou Tai Haina Kairau Assembly Constituency gi MLA Laurembam Rameswar na Phongdokre Wafam asing asi Kiam Gaida Leiba Machai Bungo Khagemba Laibungda Pangthokiba Laisang asibo Semgat Sagatnabagi Tingbang Oina Miyam Laktuna Angama Selgi Mating Pibagi Thorong Mari Lena Phongdokibani Thoram Aduda Mahak Makha Taraduna Umang Laising Asida Furup Asina Thamliba Thajaba Sing Amadi Matik Magun Kaya Asibu Hawrokliba Nahasing Amasung Miyamda Khanghan Mathau Tai Masida Natana Dharmagi Oiba Loisang Sing Semgat Sagatuna Ipa Ipu Singge Culture Sing Asibu Khanghanaba Hotnaba Tha Amagi Noma Panba Numit Singda Miyam Punduna Dharmagi Laining Lichatki Matangda Kana Nangaduna Enat Laining Yokhatnaba Hotnabada Umang Laising Yokhatpa Amadi Semgat Sagatpa Mathau Tai Haiki Masida Natana Ipa Ipu Singna Thambiram Liba Laining Lichat Sing Asibu Malemda Masak Takpada Mipung Khudimangna Thodang Yaminasi Habu Wafam Singsu Phongdoki Enat Laining je Yokhatnaba Hotnabada Umang Laising Semgat Mathau Tai Aduga Leriba Umang Lai Some can with live like the missing Hasanaba, Majelumam, the Hasan, the Kanaba, Miam, Kanaba, Ganda, Ayasim, Dermag, petition Hitalika, and about workshop, Senate, Ganda, Pipe and Culture Mayam, only me all in the Kanaba Matukai. Amaramda Tharam Aduda Saru Yakiba Kagema Committee Kiamgagi President S. Gandaras na Haikibada Apun Manipur Amagi Wakhalona Mang Thaduna Lamdam Asida Ningthau Oina Panduna Chahi Kaya Palamba Ningthau Asibu Ngasidi Mirolna Kaufade Amadi Inkhalak Liban Naha Kayana Ipa Ipu Gilikun Lirakpa Matamda Makoigi Umang Laising Semgat Sagatpa Mathau Tai Haiki Amadi Ngasi Magyamna Asanba Miyeng Amaga Loinana Tung Koina Leihaunaba Matamga Junaba Mawongda Semgat Sagaliba Majai Bungo Khagemba Laisang Asigi Awatpa Khara Oirabasu Menkhatnaba Leiba Miyamna Angama Tengbang Pirakpa Amadi Kendra Asigi MLA gi Thogaisu Puriba Laurembam Rameswarna Mapung Oiba Thodang Khudimak Lawbugidamak Thagat Wahisu Phongdokibaga Loinana Ngasigi Tengbang Aduna Apunba Senpam Oina 30,15,415 Taki Haina Sumakataki. Negudo event housing set, Hoba Haitare, Koi Biris, Aduna, Magi Sanglian Zimatam, the son of among the question of Nakitamata, Honorable Emilia, Tanarakan, Kundil, Tanazakana, Masi Kitamatam, Sunamong, the Shinkochi, Shinkot Jare, I am Balusha, Kitaka, Masai Bungo Hakim, like Masi, Masi, and the lady,